Ndi mitima ya chikondi, tigwirane manja. Atsogoleri atsogola, kuonetsa chikondi. Hallo, zina langa ndine Sam Mavita. Nyimbo imene yayimbidwa ndi Lucius Banda, Lulu, Wende Halawa komanso Skefa Chimoto ndi nyimbo yabwino kwambiri imene ikulimbikitsa zinthu zosiyanasiyana. Mongopita mkati pang'ono mwa nyimbo imeneyi, bwanji mundilole ndiyifotokoze kuti verse ya Lucius Banda ikubwera ndi uthenga osweka kwambiri oonesa kukhuzika ndi kubwera kwa madzi, kulira kothandiza ena omwe agweredwa ndi vuto. Lucius akufotokozanso monga victim wa mafloods komanso munthu okhuzika. Soja waonesa kukhuzika ndi imfa ya makolo onse amene amwalira ndi kusiya kamwana kokha. Uyu ndi namondwe amene sanaonekepo ku Malawi. Namondweyu ndi wachitatu miyezi yokwana 11, ndi wachiwiri m'masiku okwana 40. Ndi mtima yachikondi tigwirane manja. Wailesi ya Zodiak inayamba kupempha anthu kuti azipitisa zinthu zomwe akhonza kuthandiza ku maofesi awo boma lina lililonse la Malawi. Skefa Chimoto mu nyimboyi wapempha ndi mtima osweka kwambiri kupempha anthu kuti athandize, pamene Lulu apempha kuti anthu asalowese ndale pogawa zinthu, pochita allocate zakudya ndi zinthu zina. Nkhope, sanaone chipani, sanaone mpingo, chilekelanji chithandizo. Koma wait, ngakhale anthu monga Arthur Peter Mutharika, Atupere komanso nduna ya MCP yayamba kutanganidwa kukomesa chipani komanso usogoleri wawo. So zikhoza muoneka ngati kuti uno msewu sunakonzedwe, koma msewu unakonzedwa ndi umene uja uli kuyembekeza kuti mutsegulire. Ndikapereka, ndikudziwa kumene ndikapereka uthenga umene. Koma part ya Wende Halawa ndiyo yandipasa chidwi kwambiri, maka pamene walankhula zokhuza kwambiri ma conditions aomwalira, monga azimayi ena kumwalira ndi tiana tawo, ana kumwalira komanso azimayi oyembekezera. Nyimboyi bwanji ikhale m'mitima mwathu, tiyilingalire, tiyiganizire mofasa. Anthu ochuluka akusowa malo okhala. Ngati muli ndi malo okhala lero, mutayamika kumwamba. Please subscribe.